والسلام على رسوله المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى. أما بعد. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pagi yang mulia ini. Allah mengkurniakan nikmat yang begitu mulia kepada kita sehingga kita dapat berhadir ke rumah Allah ini untuk melaksanakan solat subuh berjemaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla subha fi jama'atin faka'annama shalla al-laila kullah." Sesiapa yang solat subuh secara berjamaah, maka dia itu seolah-olah melaksanakan ibadah sepanjang malam. Dan semoga langkah kita untuk datang ke rumah Allah ini dihitung sebagai amal ibadah dan menghapus dosa-dosa kita. Di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lam yakhud khutwatan." Seseorang yang berjalan menuju rumah Allah, dia tak melangkah satu langkah pun, illa ufi'at lahu darajah, kecuali derajatnya akan ditinggikan Allah, wa hutta lahu sayyi'at, dan kesalahannya akan dihapuskan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwah dalam kehidupan kita yang sangat kita cintai. Kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan risalah. Mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam paling besar itu ialah Al-Quran. Antara semua mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada di membelah bulan, yang terbit air dari antara tangan jari-jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan dinaungi oleh awan sehingga tak panas. Walaupun kita nampak perkara ini perkara yang luar biasa, tak biasa berlaku, tapi mukjizat terbesar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim. Sebab itulah Al-Quran ini dia mengandungi tentang hidayah, petunjuk kepada kita semua, macam mana kita hidup yang betul, macam mana kita berakidah yang lurus, macam mana kita mengetahui perkara yang halal dan haram, macam mana kita mengetahui asbab-asbab seseorang itu masuk surga atau masuk neraka. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran itu yang boleh menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Dan sebaliknya juga Allah menerangkan hal-hal yang menyebabkan kita binasa, rosak di dunia dan di akhirat. Oleh itu kita bersyukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mencintainya, dengan sentiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah jami'an. Pagi ini insyaAllah kita akan teruskan kepada hadis Al-Hadis Tasik, hadis yang ke-7 9, maaf. Al-Hadis Tasik, hadis yang ke-9. At-Tasik, dia ni kalau tasik sungai kan bahasa Melayu, tapi At-Tasik dia berbentuk sifat dalam bahasa Arab menunjukkan yang ke-9. As-Tsani yang kedua, As-Tsalits yang ketiga, Ar-Rabi' yang keempat, Al-Khamis yang kelima, As-Sadis yang keenam. Kalau dibuat wazan dia seperti itu, maka dia akan menjadi sifat. Jadi Al-Hadis Tasik, hadis yang ke-9, bukan hadis tentang tasik, betul. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Hadis ini tuan-tuan bersumber daripada
seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita dengar bila kita membaca hadis, yaitu Abu Hurairah. Mungkin tuan-tuan semua dah hafal namanya. Sebab bila membaca hadis yang selalu jumpa tu Abu Hurairah. Abu Hurairah ni seorang sahabat Rasulullah yang paling banyak meriwayatkan hadis antara semua sahabat-sahabat Rasulullah. Bahkan Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan sahabat yang 10 yang dijamin masuk surga, yang paling banyak meriwayatkan hadis ialah Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala. Sebab bila kita membaca hadis, kalau riwayat an Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu jarang jumpa. An Umar bin Khattab masih banyak juga. Tapi an Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu jarang juga jumpa. An Ali radhiyallahu ta'ala anhu agak jarang juga jumpa. Yang selalu jumpa an Abi Hurairah, daripada sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah. Abu Hurairah ini disebut dengan kunyah ayah kucing. Ayah kucing. Nama dia sebetulnya ialah, sebelum masuk Islam, dia ni Abu Hurairah Ad-Dawsi ataupun Abdul Rahman bin Sakhr Ad-Dawsi. Dia ni asalnya orang Yaman. Asalnya orang Yaman. Sebelum dia masuk Islam, nama dia ialah Abdus Syamsi. Abdus Syamsi, hamba matahari. Tapi sebab di dalam Islam itu tak boleh menghambakan diri kecuali kepada Allah, ketika dia masuk Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menukar nama dia Abdus Syamsi itu menjadi Abdul Rahman bin Sakhrin Ad-Dawsi. Itu nama sebenar Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala. Lalu kenapa dia disebut Abu Hurairah? Nama ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memanggil dia. Kenapa Rasulullah memanggil dia sebagai Abu Hurairah ataupun Abahir? Sebab Abdul Rahman bin Sakhr ini seorang sahabat yang sangat suka dengan kucing. Sangat suka dengan kucing. Diriwayatkan dia ini seorang penggembala kambing. Ketika dia pergi untuk menggembala kambing itu, dia selalu membawa kucing ni. Dia selalu membawa kucing itu. Bahkan dia pergi mana-mana pun dia bawa kucing itu. Di dalam riwayat juga disebutkan, bila malam untuk dia nak tidur, kucing ni dia letak di satu pokok untuk tidur juga. Siang hari dia akan bersama kucing dia lagi. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil dia ya Abahir, wahai ayah kucing. Tapi bila disebutkan ya Abu Hurairah atau ya Abu Hurairah, maksud Hurairah dekat sini kucing kecil, bukan kucing besar, kucing kecil. Sebab Hurairah bentuk ismu tasghir dalam bahasa Arab, menunjukkan benda dia itu kecil. Maka kucing Abu Hurairah ni, kucing Abdul Rahman bin Sakhr ni, kucing yang agak kecil pada dia. Itu yang selalu bersama Abdul Rahman bin Sakhr. Lalu orang-orang barat pertikaikan, kenapa Abu Hurairah, seorang sahabat Rasul, yang mana Abu Hurairah ni dia ni bukan termasuk orang yang awal-awal masuk Islam. Dia Islam selepas Nabi hijrah ke Madinah. Dia bukan Islam ketika Nabi di Mekah. Dia Islam setelah Nabi hijrah ke Madinah. Orang-orang non-Muslim dia pertikai, macam mana Abu Hurairah yang dia lambat masuk Islam, kemudian dia pula yang paling banyak meriwayatkan hadis. Semestinya orang yang pertama masuk Islam, dialah yang paling banyak meriwayatkan hadis. Ini orang-orang non-Muslim pertikaikan, kenapa dia paling banyak meriwayatkan hadis? Sebab riwayat Abu Hurairah ini tuan-tuan tak kurang 5.300 hadis diriwayatkan. Tidak kurang 5.300 hadis yang diriwayatkan. Sama ada hadis itu langsung diambil kepada Rasulullah ataupun bersumber daripada min kibaris sahabat, dari sahabat-sahabat senior diambil. Tak kurang 5.300 hadis
yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Rupa-rupanya setelah Abu Hurairah masuk Islam, sebelum dia di Islam setelah perjanjian Hudaybiyah dan sebelum peperangan Khaybar, sekitar tahun 7 Hijriah, sekitar kurang tahun yang ke-7 Hijriah. Setelah dia masuk Islam, dia tak pernah menjauh dari Rasulullah, sentiasa bersama Rasulullah. Sentiasa bersama Rasulullah, hari-hari dia habiskan bersama Rasulullah. Mulai dia masuk Islam hingga akhir hayat Rasulullah, dia sentiasa bersama Rasulullah. Sebab itulah dia ini paling banyak meriwayatkan hadis. Dan kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, tidak ada seorang pun yang paling kuat hafalannya pada masa sahabat radhiyallahu ta'ala anhum kecuali Abu Hurairah. Ingatan dia kuat. Kenapa ingatan dia kuat, tuan-tuan? Sebab dia pernah berdoa dan diaminkan oleh Rasulullah. Apa doa dia? Allahumma inni as'aluka ilman la yunsa. Ya Allah, saya meminta ilmu yang tak boleh saya lupa, yang mana saya tak akan lupa setelah saya hafal, saya tak lupa setelah saya dapat. Lalu Rasulullah amin, diaminkan Rasulullah. Sebab Abu Hurairah berdoa di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Hurairah itu, tuan, seorang yang sangat warak, seorang yang sangat kuat beribadah juga. Dia ini seorang yang miskin saja, orang miskin. Dia ada dulu anak yatim, kemudian dia masuk Islam. Jadi hadis yang akan kita baca ini bersumber daripada seorang sahabat yang bernama Abu Hurairah. Kunyah dia Abu Hurairah. Nama dia sebenarnya adalah Abdurrahman bin Sakhrin Ad-Dawsi radhiyallahu ta'ala. Apa dia kata? Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau betul membaca hadis, lalu disebutkan dalam hadis itu sami'tu, saya mendengar, maknanya secara langsung Abu Hurairah mendengar di hadapan Rasulullah. Secara langsung mendengar di hadapan Rasulullah, dan mereka itu pasti berjumpa berhadap-hadapan. Kalau disebutkan sami'tu, tapi kalau disebutkan an, contoh an Abi Hurairah, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, belum pasti dia ini berhadapan macam ini ketika mengambil hadis tersebut. Tapi kalau disebutkan sami'tu, saya mendengar, maknanya secara langsung dia dengar Rasulullah sebutkan hadis itu, dan dia hadir pada majelis yang sama ketika Nabi menyampaikan hadis tersebut. Maka hadis yang nak kita baca ini hadis yang secara langsung didengar oleh Abu Hurairah di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bunyi hadis ini? Yaqulu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim." Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma nahaitukum anhu fajtanibu." Saya tak melarang kalian apa yang saya larang kepada kalian. Fajtanibu, jauhilah. Maksudnya kalau ada satu perkara yang dilarang Rasulullah, jauhilah, jangan lakukan perkara yang dilarang. Wa ma amartukum bi syai'in wa ma amartukum bihi, dalam satu riwayat yang lain, wa ma amartukum bi syai'in wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Dan apa sahaja yang saya perintahkan kalian, fa'tu minhu mastata'tum, laksanakanlah sesuai dengan kemampuan kalian.
fa inna ma ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Sesungguhnya celakanya umat-umat sebelum kalian disebabkan dua perkara. Perkara pertama, kasratu masailihim, terlalu banyak bertanya. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, dan suka berselisih pendapat dengan nabi-nabi mereka. Hadis ini disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan oleh satu sebab. Kalau Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran tuan-tuan, kita selalu dengar ada yang disebut dengan asbab nuzul. Kita ada kuliah kita dekat sini asbab nuzul. Asbab nuzul ini sebab-sebab ayat tersebut diturunkan Allah. Banyak sebab. Terkadang ada sesuatu yang berlaku di kalangan para sahabat. Terkadang disebabkan oleh pertanyaan sahabat kepada Rasulullah ataupun pertanyaan orang-orang musyrik kepada Rasulullah. Sebab itu bila kita membaca Al-Quran, yas'alunaka 'anil ruh qulir ruhu min amri rabbi. Yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Mereka bertanya kepadamu tentang anfal, tentang harta ghanimah. Maknanya ayat ini diturunkan oleh sebab ada yang bertanya tentang harta ghanimah. Disebabkan diturunkan ayat tentang ruh sebab ada orang yang bertanya tentang ruh. Ini disebut asbabun nuzul. Hadis ada juga yang disebut dengan asbabul wurud. Asbab wurud. Kalau ayat Quran asbabun nuzul, kalau hadis asbabul wurud. Sebab-sebab hadis itu disebutkan Rasulullah. Apa asbabul wurud hadis ini? Suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Dinampak nanti sami'tu dengan asbabul wurud dinampak. Suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Maknanya hadis ini didengar oleh Abu Hurairah ketika Nabi berkhutbah. Apa kata Nabi? Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, qad faradallahu alaikumul hajja fahajju. Allah Ta'ala telah mewajibkan kepada kalian haji, maka berhajilah. Datanglah seorang lelaki yang bernama Aqra' bin Habis. Nama dia Aqra' bin Habis. Habis, kecil. Dia tanyalah Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, adakah berhaji itu setiap tahun wahai Rasulullah? Dia kata, fasakata. Nabi tak jawab. Hatta qalaha thalathan, sehingga Aqra' bin Habis mengulangi soalan yang sama 3 kali. Akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, 3 kali. Fasakata, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak jawab. Lalu selepas disebut 3 kali, qala Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, lau qultu na'am la wujibat. Kalau saya katakan iya, maka wajiblah tiap-tiap tahun kalian pergi berhaji. Walam mastata'tu, dan kalian takkan sanggup, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat ini, keluarlah hadis ini. Zaruni ma taraktukum, biarkanlah apa yang saya tak sebut kepada kalian. Maknanya jangan tanya lagi kalau benda itu saya diamkan, kalau benda itu tak saya ceritakan, kalau benda itu tak saya sampaikan, diamkan saja, tak perlu tanya. Fa inna ma halaka man kana qablakum, karena sesungguhnya celakanya umat-umat sebelum kalian, bikasrati su'alihim, sebab banyak bertanya kepada nabi mereka, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, dan mereka suka berselisih dengan nabi mereka. Fa idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum, kalau saya suruh kalian tentang suatu perkara, laksanakanlah sesuai dengan kemampuan kalian. Wa idza nahaitukum 'an syai'in fad'ahu, dan apabila saya larang kalian tentang suatu perkara, tinggalkanlah. Inilah sebab hadis ini tuan-tuan disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita masuk kepada syarah hadis ini. Mana haitukum anhu fajtanibu, kata Rasulullah,
apa yang saya larang, fajtanibu, jauhi, jangan lakukan. Larangan di dalam semua larangan. Semua larangan sama ada Al-Quran ataupun hadis yang di situ disebutkan dengan larangan. Sama ada larangan itu tuan menggunakan la taqrabus salata wa antum sukara. Dan laksanakan salat kalau kamu sedang mabuk. La taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Jangan dekati zina. Ini disebut nahi ataupun larangan yang menggunakan la nahiyah. Tuan belajar bahasa Arab, la itu ada disebut la nafi. La nafi ini dia tak bukan larangan, hanya meniadakan. La ilaha illallah bukan dimaksudkan jangan, sebab di situ nafi. La dia itu la nafi, tidak maksudnya. Tapi la taqrabuz zina bukan tidak lagi maksudnya, tapi jangan. La dia itu la adalah nafi, adalah nahiyah. Jadi larangan-larangan di dalam Al-Quran dan di dalam hadis, yang pertama dia menggunakan la nahiyah, adalah yang tadi. La taqrabuz zina, la taqrabus shalah, la ta'kulur riba. Ini semua la nahiyah namanya. Ada yang secara langsung Allah kata benda itu dah haram. Hurrimat alaikumul maitah waddam wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi bi ghairillah. Langsung disebut Allah hurrimat, diharamkan. Langsung diharamkan. Ini cara yang kedua. Yang ketiga, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitani fajtanibuh. Allah kata fajtanibuh. Fajtanibuh di sini bentuk amar. Bentuk amar. Tapi amar dia bukan untuk suruh laksanakan. Amar untuk ditinggalkan. Ada 3 versi sekurang-kurangnya, cara Al-Quran dan cara hadis menyatakan suatu larangan. Di dalam kaidah usul fiqh tuan, setiap yang dilarang, an-nahyu al-aslu fin nahyi at-tahrim. Dasar hukum setiap yang dilarang itu haram. Maka kalau jumpa membaca Quran, membaca hadis, di situ dilarang membuat ini, dilarang melakukan ini, dilarang melakukan ini, dilarang mengucapkan ini, itu bermakna hukum dia haram. Haram. Jadi setiap yang dilarang itu haram. Toh Allah Subhanahu wa taala melarang seperti zina tadi. La taqrabuz zina. Maka zina itu hukum dia haram. Wa syurbil khamri, minum khamr, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuh. Haram. Aklur riba, memakan riba. La ta'kulur riba. Jangan memakan riba, kata Allah, hukum dia haram. Wasirqah, mencuri, itu pun haram. As-sariq was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, kata Allah di dalam Al-Quran, maknanya hukum dia haram. Wa qatlun nafsi, membunuh diri. La taqtulu anfusakum, dilarang, haram. Wa kashful aurat, membuka aurat, hukum dia haram sebab dah dilarang. Wa idharun nisa'i lizainah amam al-ajanib, seorang perempuan menampakkan perhiasan dia di depan orang yang ajnabi, bukan mahram, haram. Wal kadhib, berbohong, haram. Wal rashwah, rashwah haram. Wal ghibah, menggibah, haram. Dan banyak yang dilarang Allah Subhanahu wa taala ataupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbentuk larangan, semua hukum dia haram. Semua hukum dia haram. Illa dalla alaihi dalilun ala khilafi, kecuali ada dalil yang lain yang menyatakan bahawa perkara tersebut bukanlah haram tapi makruh. Jadi hanya ada 2 tuan. Kalau ada larangan di dalam Al-Quran ataupun hadis, hukum dia hanya ada 2. Pertama, haram. Kalau ada dalil yang lain yang menekankan keharaman, dia makruh.
Jadi sesuatu yang dilarang Allah tidak pernah akan menjadi halal, tidak akan pernah menjadi mubah, tidak akan pernah menjadi sunnah. Hanya dua kemungkinan, kalau tidak haram akan makruh. Maka oleh sebab itu kita tidak boleh menghalalkan sesuatu yang diharamkan Allah. Apa contoh yang makruh ini? Contoh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang minum berdiri. Minum berdiri. Di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dinyatakan minum berdiri itu dilarang, tak boleh. Larangan. Asalnya di sini haram. Tapi bila baca hadis yang lain, termasuk ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam haji, melaksanakan haji, Nabi pernah minum berdiri. Dalam satu hadis dilarang, tapi ada hadis yang lain menyatakan Nabi melakukan. Cuma ini hadis ini dibahas oleh ulama. Termasuk bila kita baca kitab Syarhus Sunnah, di situ dibahas ulama. Kenapa Nabi melaksanakan minum berdiri? Kenapa Nabi minum berdiri? Sebab bila Nabi sallallahu alaihi wasallam musim haji minum dulu, yang masa itu orang sangat ramai, boleh jadi kita diinjak orang lain ataupun membuat kita suka. Sebab itu di situ disebutkan ada sebab Nabi minum berdiri. Namun oleh kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam dah melaksanakan minum berdiri, keharaman minum berdiri itu tak jadi. Maka turunlah level hukum dia menjadi makruh. Makruh. Larangan orang yang memakan bawang, basal. Orang yang memakan basal, yang memakan bawang. Nabi SAW, jangan kalian mendekati tempat sholat kami kalau kalian memakan basal, memakan bawang. Bawang di sini bukan bawang yang digoreng lah. Kalau bawang yang digoreng tak ada masalah. Bawang yang mentah dia makan, sebab ini mengeluarkan bau. Mengeluarkan bau. Sama hukum kias dia, setiap yang mengeluarkan bau makruh. Tuan-tuan makan durian, datang sembahyang sampai sini bersendau, kawan sebelah itu, Allah. Saya pernah pengalaman orang yang isap rokok. Kalau ada yang isap rokok sini, saya mohon maaf lah. Orang isap rokok, hukum mengisap rokok lain, hukum orang yang isap rokok datang sembahyang lain pula. Hukum orang isap rokok dia ada dua pendapat saja. Yang pertama haram, yang kedua makruh. Saya lebih cenderung ke pendapat yang pertama. Tapi jangan barang saya keluar dari isap rokok dekat sini. Ada dia datang sembahyang, dia isap rokok. Lepas dia isap rokok, mungkin setelah berwudu dia isap rokok, kemudian datang sembahyang berjamaah. Solat di samping saya, ya Allah ya Rabbi, baunya orang isap rokok. Maka kalau kita contoh makan petai ataupun makan yang mengeluarkan bau, kalau nak datang sembahyang, pandai-pandailah jaga sikit kan. Kalau yang isap rokok, sikat gigi dulu, ataupun makan sesuatu bersihkan dulu. Sebab itu disunnahkan orang yang datang sembahyang itu memakai wangi-wangian, memakai parfum. Disunnahkan. Kalau disunnahkan yang wangi, maknanya dimakruhkan yang bau. Dimakruhkan yang bau. Sebab lawan sunnah itu makruh, lawan wajib haram. Kita rekaskan. Seterusnya, wa ma amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum. Dan apa yang saya perintahkan kepada kalian, kata Rasulullah, fa'tu minhu mastata'tum, laksanakanlah sesuai dengan kemampuan. Perintah Allah, perintah Rasulullah itu sangat banyak. Sangat banyak. Adakah mampu kita untuk melaksanakan semua itu? Tak. Ada satu orang dia mampu untuk melaksanakan perintah ini. Ada orang lain dia tak mampu melaksanakan ini. Sehingga Rasulullah menyatakan, fa'tu minhu mastata'tum, laksanakanlah sesuai dengan kemampuan. Tapi kemampuan di sini bukan nak meringan-ringankan perintah Allah. Tak. Orang yang bermusafir, orang yang sakit, tak diwajibkan berpuasa. Tak diwajibkan berpuasa.
Orang yang bermusafir melebihi 2 marhalah, dia boleh mengqasar sembahyang dan boleh menjamak sembahyang. Fa'tu minhu mastata'tum, laksanakan sesuai dengan kemampuan. Seorang ibu yang hamil, dia boleh tak berpuasa, maka fa'tu minhu mastata'tum, laksanakan sesuai dengan kemampuan. Kemudian apabila Allah memerintahkan sesuatu perkara ataupun Rasulullah SAW memerintahkan suatu perkara, al-aslu fil amri lil wujub. Dalam kaidah usul fiqh, hukum asal pada setiap perkara itu ialah wajib. Aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Aqimus salat, laksanakan salat, dirikan salat. Maknanya salat itu wajib. Wa atuz zakah, bayar zakat. Maknanya zakat itu wajib. Ini secara direct Allah Ta'ala perintahkan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam, diwajibkan, kutiba, tapi tidak berbentuk perintah. Walaupun tak berbentuk perintah, ini bukan fi'il amr. Walaupun tidak berbentuk kata perintah, tapi perkara tersebut tetap diwajibkan. Jangan kata puasa itu tak wajib, wajib. Walaupun digunakan kutiba untuk fi'il madhi bina dan majhul, tapi tetap diwajibkan. Ini antara cara-cara Allah Ta'ala mewajibkan sesuatu perkara kepada kita. Sama juga dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa contoh yang diwajibkan Allah ni? Seperti solat, zakat, haji, puasa, amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, mengajak orang melaksanakan yang baik, melarang orang berbuat yang munkar, berhukum dengan hukum yang diturunkan Allah, melakukan keadilan dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan segala yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat dia wajib. Tapi ketika Allah perintahkan atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita tentang suatu perkara, sama dengan haram tadi. Kalau haram dia ada dua kemungkinan, kalau yang dilarang tadi ada dua kemungkinan, yang pertama haram atau makruh. Kalau yang diperintahkan ini, yang diwajibkan ini, dia ada dua. Kalau Allah atau Rasul memerintahkan kita untuk melaksanakan suatu perkara, kemungkinan hukum dia ada dua. Yang pertama wajib, al-aslu fil amri lil wujub. Hukum asal perintah itu ialah wajib. Tapi illa dalla alaihi dalilun ala khilafih, kecuali ada dalil yang lain menunjukkan sunnah. Jadi perintah itu hanya ada dua kemungkinan hukum dia. Yang pertama wajib dilaksanakan, yang kedua sunnah dilaksanakan. Salat tahajud itu diperintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi adakah salat tahajud itu wajib? Nah. Ya ayuhan nas, kata Nabi, ifshus salam. Wahai sekalian manusia, ifshus salam, sebarkanlah salam. Selalulah mengucapkan salam, bentuk perintah. Tapi adakah mengucapkan salam kepada orang setiap berjumpa wajib? Tak, sunnah. Wa it'amut ta'am, berilah orang makan. Adakah memberi orang makan wajib? Tak, sunnah. Wa sallu bil laili wan nas niyam, salatlah kamu waktu malam ketika orang tidur. Adakah salat tahajud itu wajib? Tak, sunnah. Maka yang wajib ini, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitab Minhajul Abidin, yang wajib ini ibaratnya seseorang yang berniaga. Yang wajib ini hanya terpenuhi modal. Maknanya modal dia contoh 100.000. Dia berniaga 1 bulan. Kalau dapat tetap 100.000, maknanya dia teruntung. Sama seperti amalan yang wajib. Kalau kita setakat melaksanakan amalan yang wajib, maknanya dia kata hanya balik modal, tak dapat untung.
Jadi untuk laksanakanlah perkara-perkara yang disunnahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi walaupun perkara itu diperintahkan sifatnya sunnah, kita tetap diperintahkan untuk melaksanakannya supaya mendapat keuntungan lebih kita. Apa contoh-contoh perintah yang disunnahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Al-amru bis sunanir rawatib ma'as salatil khams. Termasuk salat kita sebelum subuh tadi. Raka'atan qabla al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, kata Rasulullah. 2 rakaat sebelum fajar itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Termasuk salat sunnah sebelum maghrib, salat sunnah sebelum isya, lepas isya, sebelum zuhur, ba'da zuhur, sebelum asar, lepas asar tak ada. Ini disebut salat sunnah, walaupun diperintahkan, tapi sifat dia sunnah. Maka kalau ada satu perintah, kemungkinan hukum dia ada 2. Yang pertama wajib, yang kedua sunnah. Kalau dilarang, kemungkinan hukum dia hanya ada 2, haram atau makruh. Tapi saya sarankan untuk orang awam, kita tak perlu untuk mengambil hukum dari sini. Maknanya kita baca Quran, kita nampak satu larangan atau kita nampak satu perintah, adakah perintah ini wajib atau sunnah? Untuk orang awam tak perlulah dibahas. Kenapa? Ulama dah bahas itu semua. Kita just untuk mengamalkan saja. Kalau satu mengamalkan, amalkanlah semua. Ulama kita dah tetapkan ni wajib, ni sunnah, ni haram, ni makruh, ni mubah. Amalkan saja. Kita tak perlu bahas lagi. Imam Asy-Syafi'i dan imam-imam yang lainnya telah pun membahas perkara ini. Sebab itulah lahir usulul fiqh dalam mazhab Syafi'i. Itu cara usul fiqh ini, cara memahami nas-nas Al-Quran dan nas-nas sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga mengeluarkan hukum. Maka fiqh itu yang dimaksud dengan fiqh, pemahaman yang sudah bersusah payah mendapatkan. Apa yang susah payah itu? Ijtihad. Ijtihad ni ijtihadah, bersungguh-sungguh. Mereka sudah membuka Al-Quran, semua hafal Al-Quran. Imam Asy-Syafi'i umur 7 tahun dah hafal Al-Quran. Al-Quran ini dia akan bahas setiap ayat, bahkan perkataan. Hadis juga dia bahas. Sehinggalah lahir yang bernama fiqh. Setelah ijtihad, setelah berijtihad. Jadi kerja dia itu disebut ijtihad. Orang yang berijtihad disebut mujtahid. Hasil ijtihad ini disebut dengan fiqh. Jadi kita just amalkan saja. Kita tak perlu lagi jadi seperti Imam Asy-Syafi'i dan imam-imam yang lainnya. Kita sanggup untuk mengamalkan itu sudah alhamdulillahirabbil alamin. Okey. Seterusnya, fa inna ma'ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim. Sesungguhnya celakanya umat-umat sebelum kalian, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebabkan terlalu banyak bertanya, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, dan suka berselisih dengan nabi mereka. Bani Israel, umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, seorang umat yang sangat degil. Mereka ini pintar tapi degil. Inna Allah ya'murukum an tadbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa, qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Dalam surah Al-Baqarah, Nabi Musa berkata, wahai kaumku, ya'murukum an tadbahu baqarah, Allah suruh kalian supaya menyembelih sapi, lembu betina, tadbahu baqarah. Lalu apa dia kata umat ini? Qalu atattakhiduna huzwa. Wahai Musa, kamu nak buat bahan olok-olokan kepada kami, bahan ejek-ejekan kepada kami. Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin, kata Nabi Musa, saya berlindung kepada Allah daripada kalangan orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh. Lalu apa kata Bani Israel? Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Nabi Musa, tanya kepada Tuhan, macam mana lembu betina itu? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la farikun wa la bikrun 'awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Dan Nabi Musa, Allah kata Nabi Musa,
sapi lagi, lembu betina, la farid wala bikrun aman, lembu yang tak tua dan tak muda, awan baina dzalik, antara itu. Faf'alu ma tu'marun, kata Nabi Musa, laksanakanlah apa yang dah disuruh ni. Mereka tak lagi. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Musa, tanya lagi Allah, macam mana warna lembu betina tu? Degil sangat. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nadirin. Kata Nabi Musa, Allah kata, baqaratun safra, lembu betina yang kuning, faqi'un launuha, kuning dia ni kuning tua, tasurrun nadirin, yang sedap mata memandang. Semakin susah, tapi saking degil, apa dia kata? Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Hai Musa, tanya lagi Allah, apa sebenarnya, macam mana sebenarnya hakikat lembu betina tu? Innal baqarata syabaha 'alaina wa inna insyaallah lamuhtadun. Kami masih confused lagi, tak jelas lagi bagi kami macam mana sapi lagi, lembu tu yang nak disembelih itu, tak jelas lagi bagi kami, dia kata. Kalau kamu jelaskan lagi, insyaallah kami akan tahu. Kata Bani Israel. Lalu turunlah ayat, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dalulun tusirul arda wa la tasqil harsa musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil haqqi fadabahuha wa ma kanu yaf'alun. Turunlah ayat, lembu betina yang tak pernah membajak tanah. Kalau orang ada sawah, sapi ini dipeksa, lembu ini digunakan untuk membajak tanah. Wala tasqil harsa, dan yang tak pernah untuk mengairi kebun. Orang dulu dia gunakan lembu ini, dia manfaatkan untuk membuat jalur laluan air itu. Dia buat macam tidak, untuk laluan air pergi kebun orang. Yang tak pernah digunakan untuk itu. Musallamah, tak ada cacat. La syiyata, tak ada belang. Lalu Bani Israel dikatakan, qalu al-ana ji'ta bil haqq, sekaranglah Musa kamu sebut perkara yang betul. Wa ma kanu yaf'alun, tapi hampir mereka tak melaksanakan. Maksudnya mereka ini banyak bertanya bukan sebab tak tahu, tapi sebab nak menolak perintah, sebab malas untuk melaksanakan. Jadi bila orang banyak bertanya, bila sahabat banyak bertanya kepada Rasulullah, maka syariat ini akan semakin berat, seperti mana yang dialami oleh Bani Israel. Mereka kalau asalnya, kalau mereka ikuti sekiranya, innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah, Allah perintahkan kalian supaya menyembelih lembu betina, dia laksanakan. Setiap lembu betina boleh disembelih, tapi sebab banyak tanya, la ilaha illallah, syaratnya pun semakin susah. Kalau para sahabat radhiyallahu ta'ala dulu seperti Bani Israel, kita ni bahaya. Kalau nak cari lembu macam tu, nak dapat di mana? Yang tak tua dan tak muda, antara-antara tu. Warna dia kuning, kuningnya pun tak setakat kuning, mesti kuning tua, yang sedap pula dipandang mata. Tak pernah digunakan untuk memajak tanah, dan untuk mengairi kebun, dan tak ada cacat, tak ada belang. Macam mana nak jumpa lembu macam ni? Kalau contoh Idul Adha, kita nak cari lembu macam ni, kat mana dapat? Susah. Inilah kelakuan Bani Israel. Setengah 8. Sebetulnya ada lagi di sini yang disebutkan oleh pengarang kitab ni. Kita tak dilarang bertanya, tapi hukum bertanya ni ada yang wajib, ada yang sunnah, ada yang mubah, dan ada yang makruh. Kalau yang wajib ni bertanya tentang perkara akidah kita, bertanya tentang kewajiban fardu ain kita. Tuan-tuan, kalau bertanya untuk perkara fardu ain kita, wajib kita tanya. Kalau kita tak tahu perkara sembahyang kita,
tak tahu tentang akidah kita, pergi jumpai ustaz, tanya. Wajib. Jangan padakan sesuatu yang tak kita ketahui. Sunnah, hukum dia yang sunnah, menanyakan sesuatu yang hanya bersifat tidak fardu ain, tapi sifatnya lebih umum. Contoh, Ustaz, apa tafsir surah Al-Baqarah ayat 21? Contoh. Ini tak bentuk fardu ain. Maka untuk menanyakan perkara seperti ini, hukum dia sunnah. Ada yang haram, menanyakan macam mana yang haram, kita bertanya banyak bentuk. Antaranya bertanya untuk untuk merendahkan orang lain. Kita bertanya sengaja untuk menyindir orang lain. Tapi kita bertanya. Ataupun kita bertanya tentang sesuatu yang mustahil. Ustaz, bila hari kiamat? Ustaz, tak boleh jawab. Haram untuk menanyakan itu. Nabi pun ditanya, mata sa'ah? Qul innama ilmuha 'indallah. Kata Nabi, ilmu tentang bila hari kiamat itu Allah saja yang tahu. Jadi kalau ditanya kepada Ustaz, bila hari kiamat? Nabi pun tak tahu, tak lagi Ustaz. So menanyakan perkara ini haram. Bertanya yang mubah, bertanya tentang sesuatu yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah. Ustaz, apa amalan yang paling bagus kalau waktu pagi ya? Ustaz, bagi tahu lah satu zikir, menanyakan perkara ini mubah. Jadi itulah ringkasnya, sebetulnya banyak dari sebab sudah 7:30. Mudah-mudahan kuliah kita pagi ini bermanfaat kepada kita semua, dapat menambah ilmu kita, mendekatkan diri kita kepada sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Segala yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, segala yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Subhanallahumma wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.